Hello bayap song bahai tomai narok hina hai tinang phaipiu kha ketal bolong ni lage narok bai tisa nujang nani hingke ba narok bo bahai tomai sadi ta dang bai tara iko hingke tamang thang tongo ani dol ni iko bini computer ma sang tlang mani yang bon tabuk yokhinani bagoi thang tongo ta hingke ba se sangnai tongmani narok ani bolong no tamo hinai like khaidi comment khaidi share khaidi tei lagi o subscribe bo khaidi hingke ba ano kisa sabuk khaidi ta dol rok ang manike dili video tubi maya do narang bagoi mane tuition rok tongmani boi kisa bisbela hingke ba dol rok norok to wansukana je ano muhang sitara sama puntong hino hingke tabur sana thangtongo naitong di narok sanu jengha kumun kaisa di Dia suka naik.